Ngaridjo para fundi Fahar yadje yambe hutuba inu shiarabu, haukaya ngapvo ntsi baadhwi za ntsi ya shiarabu, makatili wasaidia mndru hama Azali. Wandru wao lazima waishiye ze ndrongoo rifikiriyo harumwao. Arabie Saoudite mfano. Fundi Fahar. Nde makafiri, hau, wahuwa ye dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama ra mwana ndo pvi raisi Mkomori yazilwa tsi ndje midji yahatru hasibabu ndo utsovu adabu wahahe. Endo pvi emndru yadjirenda imamu no kadjasoma endo katura hitswa. Endo pvi emndru waikayao, eka hari hitswa, oliya utsaha samaha yo ukaza madhara wodju. Haizo watukufu, tsinikiwa e ruhusa ya udja pvanu nionese hutuba ya shiarabu holiho e mana Azali yalo yapvata usiku wa leo unu, ndo ukana hakana mamujrimina hama ndaye, wakamsaidia. Apvo nge usiku wa leo rikusudi hoka ritsanganyihe, riwarongoze ya uka izo makaufanya rizidjuwa na uomba Mwenyezi Mungu ike muda utsohale pvanu, e bwana uwo ngudjo saboti. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكل يعلم أن جزر القمر من 24 في شهر مارس الماضي حصل ما حصل في جزر القمر، ألا وهو القتل وسرق الانتخابات تحت الدبابة والفجور والقتل التي تحت رعايته المجرم المنقلب السفاح عثمان غزال. هذا الخطاب للمجتمع الدولي وفرنسا، وخاصة رئيس الجمهورية الفرنسية السيد إيمانويل ماكرون. سيداتي سادتي أيها الرفاق الأعزاء المصورون، بعد عدة أشهر من الدكتاتورية في بلادنا جزر القمر، تحاول الدكتاتورية القمرية نشر أجنحتها في العالم. من الغريب في فرنسا أن الدكتاتورية عثمان غزالي يسوي سجلة الحمراء، لكن لحسن الحظ ما زلنا هناك لنظهر له تصميمنا على محاربة الدكتاتورية، وبدون سبب يجب أن لا نترك هذا الضغط حتى يقع. يجب أن تجذب تواريخنا يوم 2 و3 في ديسمبر 2019 انتباهنا جميعا، ويجب أن يكون يقظنا جيدا، لأن الدكتاتور عثمان غزالي مع شركائه تمكنوا من الحصول على المؤسسة مؤتمر المانحين بهدف الحصول على ما يقرب من 6 مليار يورو ليظهر ما يسمى. لكننا نعرف كيف يبدأ ظهوره، إنه الفاسد والقاتل الأبرياء والتخويف والإقامة الجبرية، الانقلاب ورواتب الموظفين العموميين الذين لا يرحمون. إنها ببساطة مسألة مواصلة أثر أسرته وبلطجية المقربين، لأنه النهاية لا يكفي الراتب البالغ 34 ألف يورو. في هذه المناسبة أغتنم في هذه الفرصة لإرسال رسالة المجتمع الدولي مختلف المانحين من المحتمل أن يشاركوا في هذا الاتجاه الخطير. كما تعلموا جميعا، فإن الرجل الذي تعين عليك القيام به والذي يأمل في تعبئة الأموال المعنيين لا يمثل جزر القمر، لأنه ليس رئيس جزر القمر، لكن منقلب الدموي المجرم الفاسد السفاك. ونتيجة لذلك لا يستطيع التحدث باسم شعب جزر القمر. أنت تعرف تماما المهزلة الانتخابية التي ارتدها في 24 من مارس 2019 ميلادية. وقد أبلغ مختلف المراقبين الدوليين الذين كانوا على الفور المكان مثل الانتخابات الانقلابية. يبقى الرجل المعني الأبد الرئيس دولة جزر القمر لأكثر كراهية في كل العصور في سؤال الأكاذيب السرقية. انقلاب المحتالين لأنه لم يحترم التزاماته أبدا باستثناء كلمته، فكيف تثق رجل مثل هذا؟ إلى جانب ذلك الرئيس ماكرون لديك الدليل، نحن نعرف ما يخرج من محادثتك المختلفة مع الدكتاتور أزالي عثمان، وأنت تعرف جيدا أنه لم يكن لديه شجاعة أبدا للوفاء بالتزاماته. إنك تعلم أننا لسنا ضد فكرة عقد مؤتمر المانحين، ولكن ببساطة الرجل الذي تعينه الجلوس حول الطاولة ليس ذلك. نحن نرفض قبول أخطاء رجل فقد كليته، فقد ذكرته، وليس لديه شرعية لتمثيل جزر القمر في أي مكان. السوء من ذلك حكومة الدكتاتورية أزالي عثمان لا تنتهك فقط الحقوق والحرية الفردية والجماعية، وتنتهك أيضا معارضة، بل تنتهك مؤسسات الدولية مثل البرلمان والبرلمان الموجودين فقط في كل مركز. في شيء يتم فعله لتفويضه. تذكر أن من بين الأدوات الرئيسية للنواب التصويت على القوانين والتحكم في تصرفات الحكومة. في مؤتمر صحفي لنواب الأمة عقد 18 نوفمبر 2019 أعربوا بوضوح عن الصعوبات التي يواجهونها مع حكومة غزالي عثمان، وخصوصا حقيقة أنه في العام الماضي لم يكن هناك تصويت على قانون المالية للحكومة لم تبرر أبدا استخدام ميزانية البلد. في هذا المعنى من الضروري فهم الشيء التالي: يخضع قانون المالية ثلاث مراحل، منها ما يسمى القانون الأولى، وقانون تصحيح، ثم قانون تنظيم أي تحقيق في صحته. هذا يعني أنه بما أن الحكومة تستطيع تبرير استخدام أموال الدولة، فهي تفعل كل ما في وسعها لضمان عدم قدرة البرلمان على النظر في هذه المسألة. ومنذ ذلك الحين أيها الرفاق الأعزاء، أسأل نفسي وأسأل هذا السؤال عن مدى ثقة المؤيدين الجددين بهذا الدكتاتور الذي لا يمكن يعرف كيف يثق شعبه أو البرلمان في البلاد، وخاصة في بلاد لا يجد فيه عدالة، حيث لا تجد حرية ولا ديمقراطية. إلا أنها عزيزي المجتمع الدولي، أن شعب جزر القمر هو شعب محب العدالة والحرية والديمقراطية، يصرخ باستثمار المساعدة. في المذبحة الذي ارتكبها هذا المجرم المنقلب عثمان غزالي الدكتاتور المرتشي الدماء بشكل دمائي دكتاتورية مقتولا تضع في السجن. لا يوجد ظهور بدون حرية عدالة، لأنه ضمان كل مستثمر. أعزائي وأصدقائي جزر القمر الذين جاءوا في كل مكان وتعبوا لحضور مؤتمر المانحين، إذا كنت تراقب إعطاء شيء فاعلم أنك إعطاء المال هذا الدكتاتوري سيساعد على تسليح ميليشيات كل ما أفضل وإفساد الشعب لحكم أفضل، وبالطبع لذبح لكل هؤلاء من يقاومه. الآن أيها الملك الأعزاء، أنت تعلم جيدا الخطر الذي تعرض له من خلال إعطاء الدكتاتور المال، فأنت ببساطة تمنح وسائل المواصلة هذا المذبح. ونعلم أن جزر القمر يوجد هناك النفط أو البترول باللغة الفرنسية، فهذا من السبب الرئيسي لهؤلاء المجرمين الذين يريدون الانقلاب. تسقط الدكتاتوري غزالي عثمان. تحيا الديمقراطية في جزر القمر، تحيا الحرية في جزر القمر، تحيا العدالة في جزر القمر، وتحيا وحدة جزر القمر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngafikiri ukaya e Arabie Saoudite yele wazando ngwarwambia ukaya hazi hawo tsosaidia wandru wao wandru, haizo na wende zao. Harumwa le tengo linu wendji wahatru, ndo wanashe wahatru, ndo wandruwashe wahatru, ndo wadzadze wahatru. Haizo karina udjo lela usoni pvanu raredja para mengoni mwao yadje yarongoze le tengo linu. Haizo mdjo pare mwanamshe wahatru Jamila yadje pvanu yarongoze le tengo. Assalamu alaikum. Watukufu wahe masiwa. Apvaha ngamdjo handisa ho mwambani hadisi. Hesa ngapvo mndru yakorongoza wanahe diaspora. Hukaya si wadzadze rilo manga, ngarilelo nayi. Alhakika ngarilelo nayi. Hesa ze nvu zatru pia, ngazendeleao harimwa ye masiwa. Wana hangu ngwao wadzi, alhakika. Ye wadjuka kwa kazi wadzindji. Hesa ye nefanya hazi, ngamrengezo ye Komori. Nefanya hazi, ngamrengezo ze lopitali. Nefanya hazi, ngamrengezo ze ndzia. Nefanya hazi, ngamfanyo ekoli, ho wana walo masiwani wasome. Ngamfanyo lopitali, ho wadzadze wahatru wadjuwe wende lopitali. Halafu, ngapvo mndru wa sirikali yakorongowa, yamba ukaya ngasi tabu. Alhakika ngami harimwa tabu. Yetsi djoka itsika harimwa tabu dje, no ngamandzo nilise, nisuwanye, nangale wana wasomo masiwani. Ngami obligé nirentso wana walo pvanu wangamiye. Iyo tsi haki, hesa ramba ukaya ngasina daula. Sha ngasina daula ya widzi, ya corruption. Halafu, randzi ukaya, c'est des voleurs qui sont au pouvoir, ngami obligé nilele nayi. Ngami obligé nilale pvondze. Basi eka ya Mungu naye korongowa, ye ureze ulime, nge hadjuwe zo yambao. Sha mndru tsitsorenga micro, yadja yadeya. Hesa eka mndru hamba suala, baada suala, djawabu. Basi yapvo tsika handza lelo, ndje nihudjibu. Nihwambie ukaya, alihakika, ngamlilo wedzi, alihakika, ngasi harimwa tabu, si diaspora, rilo pvanu. Ntsina uhana. Ntsina uhana. Ngasi harimwa tabu, she mana rilo harimwa tabu, ndapvo ke katiba hizamba hindru, ngodjo hundre mepwala, hadjo djo renge mapesa hangu, uyenshi. Hadjo djo renge mapesa hangu, uhule gari, uhule villa. Basi kanga we mwanadamu lelo, c'est grâce à la diaspora. Ye kanga we mwanadamu lelo, c'est grâce à la diaspora. Yekaya mshindi, hani mndru ngena villa Moroni, ngena villa hawo, c'est grâce à la diaspora. Basi, mndru ndo fikiri, ngeye rongowa. Ye wanantsi, ngamdjo mwambani hadisi. Usiku wa lelo, ye Komori irambuha. Ngamfanyo appel, hezi famille zahatru zilo Ndzuwani. Ngamfanyo appel, hezi famille zahatru zilo Mwali. O wakati udja, hese masihu yesa yadja. Kapvana la ajali tso hutswa. Esa ajali, Azali, hesa hatso. Watsobakisha, yegwa. Yegwa, isa idja bwa Ngazidja, bwa Mwali, bwa Ndzuwani. Agwa, harirongoleya. Shukra lillahi, Maître Agwa. Rushukuriya Agwa. Hesa hulamuwa wanantsi. Halafu ngamfanyo appel. He mabani hangu, ho wandru mahangu, ho wana mahangu walo Ndzuwani. Ngamfanyo appel, ho wana mahangu, ho mabani hangu, ho wadzadze hangu walo Mwali. Namdjuhe, be kwa wandru 10, namsiho ndziani. Hesa lisa litso, no karidja litsoya, litso Azali. À partir ya ho mfumo udja, udjawo, lisa litso, hewa Ngazidja, hewa Ndzuwani, hewa Mwali, namdjuhe, narihime kwenye mwedja, narihime, hesa Azali, Azali, hesa ngwendo, narimsinihe, narimsinihe, namwangaliye ze ntsi za nyindrwadjine, wesa wafanya appel, non à la dictature. L'Amérique latine, wesa washemeza. C'est le moment de l'Afrique. Que ce soit la Guinée, que ce soit les Comores, que ce soit l'Algérie, naridjuhe, tous ensemble. Une Afrique libre, une Afrique unie, une monnaie unie, tous ensemble. Marahaba. Mengoni mwa wandru waridjiliya pvanu, ngasina wananyasi wa Lyon. Lazima nike mrongo unu mwananyama Abu. Ngarimkaribisa hunu yadje nese maoni yahe, akofanya msafara ili udja wa soutenir manifestation nationale yenu. Abu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamdjo renga ze shukra zinu nishukuriye omdji wa Paris kamili, na ne Farantsa kamili. Neze jitihadi, neze juhudi mzonisao haina usiku, harumwa ye bwana inu. Karina ulaha sana, ngaridjo hamba izo rilo nao, ngaridjo zitola ushahidi maudu ntsu ya kiyama. Hauka si wandru lo wanadamu rilo pvanu piya, ngaridjo undjiya harumwa le buku lahe mawatwaniya wakombowa ze ntsi zahawo. Mdzima ha mdzima, e madzina yahatru, neze sura ya zahatru, ngazidjo baki tarehi, harumwa e daula ya Komoro. Ntsina ukamle hakuwa uka ngamdjuwao wananyasi, ngasina mezi mfukare takriban randzi mbwana ni urendao, ngwafikiri uka rilemewa. Kwadjaelewa. Kwadjaelewa. Eza hwamba ngarambao. Eza hwamba rahamba. Eza hamba ngarambao. Ngaridjo urenda apvaha. Ngaridjo urenda e makati ndanu wayo. E message yahangu nge baki uhe namna inu. Wanadamu, wananyasi, hawashira wao merezi famille walo harumwa ardhi ya Komoro. Rimwambiyeni ukaya, haina mndru djo ka harumwa le kanga la Azali, ye Azali. Haina mndru djo dungana ye compagnie Azali udja hunu le deux ye Azali. Ngarimlahaoni raha ya mviyo djadjuha. Ngarimwambiyaoni raha she tsunga mbepvo she djazunguliya. Hayini yatowa mali yanka le kungumanyo la Azali no yadje Ulaya, nge Azali. Yapvo ye dua rimwombeya wa Azali retsomwombeya ye naye. Heni wandze huyu adje hunu na pvire Grèce djapvo rapvira. Mndru yatsipvire harimwa twaramuo la dhulma. Mndru yatsipvire harimwa ufisidifu wa daula. Mndru yatsiprofite ze ndrabo za Sumani no wanduhuze yazambao ya uka ngudjo fanye conférence ya bailleur, hamba ngulipvo visa bahari ngudjo sauver maesha yahe Ulaya. Wallahi, billahi, walillahi wa rasuli, hayina mndru djo dungana ne délégation yahe udja Ruwasi, ngaridjo humtriyo kangani. Ngaridjo humtriyo kangani. Yeza pvili, ngamrego message inu, nimwambiye bange hosoni mwangu pvangu nangaliyo. Mwanama Elarifu. Hazina lahe ma politiciens he Komori. Namdjuhe. Namdjuhe! Namdjuhe be baridi djarilemewa. Ngarandzo zitrendwa apvaha. Azali nge lazimu yende zahe. Raha yero wa mrapva. Yo nde message nakaombia bwe Elarifu ambiwa nanyiwo. Uka si mouvement citoyen, si wanantsi wahe daula Komori. Opvahanu resara na Maria Ligari pvanu, risari lirubuwe fure itsi djo zingara. Ngaribuliya olilelese, eni udjo undro pare ni ngudjo rarilwa, eni mweza akili ngudjo tawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba abu, nele gari ngaridjo wadino wakado umati wa Komori. Ngamdjo pare mwanama Abdullah Fov. Yadje yaonese emawatwani wahatru, mengoni mwa mawatwani wahatru, ndo wandru washe. Abdullah Faiz, tafadhali. Bismillahi Rahmani Rahim. Watukufu wa Komori, mashujaa wahe diaspora, waungwana wahe Komori, tsinikiwa urumwa mdziro, wakati nikwa urumwa wapvoshela wadzadze hangu, niwankuraje marahaba. Wa urumwa mdziro, mdzadze wa mndru. Wo mndru kashindru mpvoshela marahaba yahisa. Tsinikiwa urumwa mdziro, wakati ambiwa nambiye wanama mabani hangu, niwapvoshele marahaba djumwa izo za wapasi. Wotsi urumwa mangu. Tsinikiwa urumwa mdziro, wakati ambiwa niwono wanama, mashababi, walo harumwa wo mdji wa Senegal, niwapvoshele marahaba. Wo urumwa wakotsi mangu. Sha kabla rahana djandja harumwa ze falsafa izo. No urumwa nani kiwanga mdjoka radhi ntsidjo dja tsidiwaza, nimwambiye nuka ya pvala ula udhuluma utsodungia. Na pvanu ntsudja na be hadisi na tsuyenshi. Wakati djiliwa ni mwana mshe hangu. Yahadja ho aéroport. Yadja ya arrêtewa. Baada ya arrêtewa, haka handza apvahiziwe polisi kwadjadjuwa humpvahiza. Port, na Mwinyi Abudu, wasihi apvo, wadje wawono mwana makawaza, uparwa Medi Mhadju. Wamrenge 1500 euros, wamwambiye ka kwana utowa laissez-passer. Wambe kwana utowa laissez-passer, motro wayaredjesiwa. Wadje wamrenge 1500 euros kwatsu mredjesa, ye motro harudi wamtole laissez-passer, ye motro aredjeye Komori zile razimu. Iyo aibu, aibu la udahoni ula. Tsiko handza nipvehe message iyo. Nambiye Mwinyi Abudu, na Port, ukana waredjesa 1500, yahe mwana makawaza, rahana djenda vitesse ya hadju mdjumwa pvanu. Kozi wa Komori. Ngamdjo trende, nimwoneseni pvanu kozi, uka ntsina ukamle, hena mndru ngwandzo yapvire. Ukaya pvanu mwana, na mdzadze, mdzadze kadja parola wa mvuna, tsi mpaka mwana atswelewa duniani, besho halawa. Besho mana ngena maha djana, mdzadze kadja parola wa zemvuna za mwana. Heni za muhundra, yetso dama nde mwana. Wadzadze hatru wa Komori. Wesa wahinu waono ka pvanu wazaya, warizaya, warilele. Waono ka ze mbwana riwana wazinizo za hawo, wesa wadjuha wandjiyo ndziani kwezi. Wadzadze hatru wa Komori, warihamsa. Izo wafanyao hula, wakawonesa uka le dziwa warihamsa, lila dziwa la kiwatwaniya, lila dziwa la kimaesha, lila dziwa la ki, namnitimize, la utiya nvuu, na utiya uaminifu. Kwezi wadzadze hatru mlo Komori. Mtsumboshelani marahaba, ukaya pvanu ye dini ya hatru no Usilamu, ne Kur'ani warambiya ukaya, mndru kadjadjo paro shindo alipva, mnatone mdzima wa dziwa wa mdzadze. Besho humbe haya djimkado kume, kuna paro alipva tone dzima la dziwa la mdzadze ya uzaya. Sha wadzadze wahatru walo Komori sha rihimisa pvanu ndo hamba ukaya, ngarimshukuriya woni, wo mwatsuri rantsi, ralelwa ni ndziya. Sha mwahima iho, mwahamba si ndo wana. mwanao pvwadzima nasi. Mwatsuono ka nganyi wandru wa duhazi, ngamkontsi yo rimwanileni sisi, sha nyi nde mralimiyao, nyi wa masiwani. Nge kwezi wadzadze. Izo mwasi hamtsirentsi. Izo mwasi hamtsirentsi. Ba heni pvahanu pvalo mndru mduhazi. Heni pvahanu pvalo sihantsi. Yapvo emizi yeke tso hufa. Yapvo emani yo utsangaya. Ngaridjo ka nyi wadzadze nyi nde masihantsi. Ye mizi yahanyu ndo wana mashababi. Watrendela na Abdallah Abdou Hassan Ago, riwapvoshelao marahaba. Ngaridjo uka bo wadzadze, ye mani yahanyu pvo mlo masihantsi. Nyi wadzadze mlo Komori na djitihadi mwafanya. Ye mani yahanyu ndo wana hanyu walo Senegali wasomao. Mwono izo hamba Muhammadu Saini juzi. Rihimi pvanu riwanike ze shukura zahawo, rirudi riwanike djitihadi na nvuu. Waringariye, riwane mbwana ini. Nano wabaki nyi wadzadze hatru. Mdzadze hangu riya matwabiba mdjo ka ngawe mndru mduhazi. Sha dju hausi wapare ni wingaro wananyu wo haka ntsudjini juzi. Nyi wadzadze hangu, eka mfule wapvo mfui djihadi. Mbatsike udjo lala na mwingaro wananyanyu. Na mi ngampeho message. Oharumwa wadzadze wangu wa Mbude. Uka pvala Mbude. Mbude hula mwengoni mwahe masudja. Uka hula ndo hahana ngamdjongwe. Hula ndo hahazi Hamad. Nge kwezi wadzadze wangu wa Mbude tsisikiti ha juzi. Wakaye ye ndjema ndjema ya Ntsudjini. Nele bavu la Ntsudjini piya ne Bambao ne Hambu. Wakaya pvo piya. Na biloka wa Mbude. Ndjesha hata mdzadze mga mdzima. Sha hama hame ndo wakaya pvo. Ne Washini. Ndjesha mdzadze mga mdzima wahe Mbude. Epvanu ya Mbude mwana mdzima hausiwa na sontsi. Kwezi wadzadze hangu wa Mbude. Namtowe dhahabu hanyanyi. Baye zidjiro Mbude. Karidja paro hundra bursu Mbude ya sirikali. Karidja paro hundra poste ya société d'État ya sirikali. Nge wadzadze ngamwanilao hindri ko mndru wanile mwana yasome. Owana wa Mbude kwadja some siwani daula. Nge kwezi watukufu, eka tsiroha matsozi, ngamdjo unisamihi, hukaya ni nde masikitifu ya Mbude wayenshi, zila zahabu ka Mbude wapviri mazini tsi ndrabo. Wadzadze hangu namdjuhe, namdjuhe bo wadzadze msepareni, kamna hulwaya, kamna hulwa na mi ngaro wananyanyu, na mi ngamboshelo mama Ardi, Madjam Djamila, na we mbwana inu tsiledjeze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wadzadze piya wahe Komori wa masudja lazima wake harumwa ze mbwana zinu. Nongo harumwa ze mbwana zinu, dje namna mwahadja ha windji pvanu. Mwenese ye suraya yaho udzadze, ne faida yaheze mbwana zinu ka ngarandzo ye maudu yaho wana wahatru sontsi piya. Ne mbwana inu ngedjo fuzu. Ngarambiyao, baadhwi za wandru ikao watalonzo ndziya. Baadhwi ikao bese walewe. Uka hari ngwadjo kahandza warishangaze, usiku wandru wapvewu wadjo kahandza warende ntsi inu, ngariwambiyao. Waratsura Azali kasuwara. Nasi ngariwambiyao ka ngariwalindao. Edjo ka utetereka na tete ngariwalindao. Na ni mahala walio na warishiye. Wariwone uka ngariwalindao. E udjo ka usisa suku wana sise kakadja sisa. Ngamdjo para. E mwanama Ali Yunusa, ureprésenter hunu eshe ikao shikantsi harumwa mipango ya wendesa ze ndrongoo zinu zontsi piya. Hadjina la Said Antoine. Ngamdjo para mwanama Ali Yunusa, yadje yamrongozeni kwezi. Kwezi watukufu mwahudhuria harumwa lisengo linu. Kwezi wandru mlio harumwa shisiwa sha Ngazidja. Kwezi wandru mlio harumwa shisiwa sha Mwali. Kwezi wandru mlio harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Kwezi wandru mlio harumwa shisiwa sha Maore, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu, na muhandisi mbapvi nyuma, mana ngomna ndrongoo ikao kamsizidjuwa na Azali. Harumwa imanda ya handa ya Azali pvwafanya coup d'État, arenga yezi. Basi Komori, makatondro fanya isuluhu. Komori isaidiwa des milliards et des milliards ya mapesa koirwa Fonds fiduciaire de la réconciliation nationale. Imapesa yayo kwezi wa Komori kamsidjuwa pvanu yahenda. Wami ngamdjuwa imapesa yayo pvanu yahenda. Ha namna ikao, ngamtsaho ishikao walio na idossier ya uranganyifu mali wa Azali wanihire ne ntsu wapva udhibitifu wa zimali izo. Imapesa yayo kwezi, neka ngomkiamba Azali ngena des milliards et des milliards zilio banki, basi nde mapesa yayo kwezi. Waye na mdru ahiriwao Inoussa Ben Imani, aka commissaire au plan. Azali ambeleha Madame Ambari mdrumshe wahe ade akofanya hazi au plan. Wandru wao waranganya imapesa yayo, wa Komori kamsidjuwa pvanu mapesa yayo yapvira. Imapesa yayo ya évaporé. Ce sont des milliards et des milliards ya Fonds fiduciaire de la réconciliation nationale. Aibu. Yo tarehe kutani mwambieni na mdjuzani amba walio na shikao sha udhibitifu ya utsaha zimali za Azali yaranganya na mnihire ntsombani udhibitifu wa zimali zo kwezi. Kwezi watukufu. Ikomori yatru ingamia. Ikomori yatru yende djaba. Azali rangu makati yarenga yezi, imasiwa yatsambalia. Wa Mwali watsambalia, wa Ndzuwani watsambalia, wa Ngazidja watsambalia. Izo ni Azali yatsahao. Kwezi watukufu. Ngeni mwambiao amba umuhimu warimidza pvanu, umuhimu ya zinu zinu rifanya ino jihadi kwezi. Na kakula mdru afa harumwa ijihadi yo mdru wa mbepvoni. Ino ijihadi ndarifanyao. Mana ngeriwaniyao imasiwa yatru yake pvumoja. Na wami namdjibu mdru ikao pvo juzi yafanywa interview nde Mahamoud Salim Hafi wa Shindzuani. Arongoa amba 2021 iyo tabiri yezi kaina uda Ndzuwani. Aibu! Basi namumdjibu nimwambie amba yaho nde tabiri 2021 yezi kaina Ndzuwani. Na umwambia amba ijahazi wa pashi ya jahazi la Nuhu, madji ya isa yapara amba uyashanga. Mana lijahazi wa pashi ya lijahazi la Nuhu. Na oyo baharia, na kakula mdru oyo baharia mge moja na Nuhu. Baba Mahamoud Salim Hafu, ndio directeur wa télévision ya Komori. Ngamwambio amba izo wafanya harumwa ikuu ya Medina, ngodjo na fungeni, ngodjo tulwa katena. Kweli, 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 nalawe. Kwezi watukufu. Wanu mlio masiwani kwezi, na mliongozi wanu walio masiwani. Na muhime, be lijahazi, madji ya isa yapara amba uyashahada ngelivunjao. Na mrongozo hususwani mwananyangu Bi Arfi Tarmidhi wa Shimwali ulio baharia harumwa lijahazi lilo. Na mumrongozo Shabuhani ulio harumwa lijahazi lilo. Na mtrawe be wakati usa upara madji ya isa yapara amba uyashahada jahazi ngelivunjao. Na mtsahe samaha wa Mwali pvamoja na Fazwili. Nalawe, na mumrongozoni. Wakati kwa wapvira na mtrawe mbele zide mission be wakati usa upara mtsona fungweni meso. Kwezi watukufu. Ndrongoo zarihimisa pvanu, ndo umoja wa masiwa yatru nderidai. Komori kwezi. Kapvatsi mahakama. Azali yarenge mahakama yatria mihononi. Komori kwezi kapvatsi assemblée, Azali yarenge assemblée, ayikantsa dama. Kwezi watukufu, wa mdru mlio Ngazidja, mlio Mwali, mlio Ndzuwani, mlio Maore, narihime ritailie ntsi yatru kwezi. Zinu ritaiyo, zinu ngeritahao nde maesha ya wana watru kwezi. Karisi nde ya mdru, wala karisi mwenga Azali be ngerengao nde zitwabiya za Azali na système. Nalawe! Ngeriengao twabia kwezi. Izo ikao mfanyao. Wanu wafungwa ubure. Wanu ngwasongolwa asubuhi na jioni na ufungwa kwezi, yo tsi haki. Na wami namlaso message yayi wana wa Azali kwezi, namna Sambi atambihao, wanahe watambihao, hewe Lukumani, hewe Fatihi, hewe Ambari, hewe Meso Mtsotulwa Kadena, inamna wana wa Sambi watambihao leo, yo nde namna mdjo tambiha Meso. Hewe Lukumani, mwambie mbaba haho aredjee nyuma. Eljahazi ngenda na rore. Hewe Fatihi, mwambie mbaba haho aredjee nyuma, be wakati ngonda, wakati usa upara. Kwezi watukufu. Narihime, be imbwana tsi hale pvapvo itso waswili. Na zivoti ikao Azali azikabila pvange zifanyo kana uwahi azifanye. Wandru mwatriya candidature za madéputé na mrenge mapesa yanyu be kamna uwahi voti zo zifanye. Mndru wandjina na ndo dja azifanye kwezi. Hewe Fazwili, tawali jahazi la Nuhu. Hewe Biarifi. Hewe Shabuhani. Na mtawali jahazi la Nuhu. Be Meso mwadja mwarongoa mba kamwe haka ngomba baharia. Unontsi pia ngomba harumwa li jahazi la Nuhu na longe lrorao kwezi. Kwezi watukufu. Imbwana inu, ika mbwana ndziro, be ifanyiha mbwana nyangu, mana nge ndara waswili. Narikazane, be tsi hale pvapvo, ritso waswili. Tsi hale pvapvo, ritso waswili na mwambioni. Wakati usa upara, na muhime, wandru mlio harumwa ezi masiwa, wandru mlio Ngazidja, wandru mlio Ndzuwani, wandru mlio Mwali, même na Maore, na muhime, be wasi tsarihimi, ngeri djadidi, narihime, ino nde irwao révolution. Ino nde irwao révolution. Kwezi watukufu. Ramkazo pvalo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, Ali Nusa. Abdallah Ago! Abdallah Ago! Ago! Mwanama Abdallah Ago, djuwa ndo ndo kaye diaspora ngiyo dingoni mwaho. Lawa harara, owalo ne harara, ndo wandzo wahutsahe. No wandru wao ne wadjidjuwe ndo ndo ndo, kaye udjo komeya Abdallah Ago, hakomeya diaspora yontsi pia. Juzi, harumwa conférence yahe pe yatsukalalikiwa yashadjilalika. Haono mfano, haukaye mwananyasi Swalihi hamwenesa. Basi ye idjao, na djilini ya uka ngaridjo ko bahari ya bori imenye. Hayizo, lazima apvasa pvani, ripare mwananyasi Kulu, yadje pvani, yalaguwe ha uzuri, yaenese maoni yahe. Mwanamshe wangu Kulu, karibu. Mabweni mna nusuru. Wandzuwani mwavavo. Wandzuwani mwavavo. Wandzuwani. Wandzuwani. Mabweni, leo tsishindwa mwambiani furaha rilo nayo pvanu. Wabishwa pvanu leo mwana wa shikomori. Leo tsidja tsibikishwa mani, sipasa Azali. Ambe drapeau ya Ndzuwani tsiani. Fierté ya Shindzuwani tsiani. Wami mwana shikomori, wa Shimwali, wa Shindzuwani, wa Shingazidja, Maore. Wa Shimaore waye! Leo, ntsiraigo shabaha mdi mpavuni. Nemdjibu mwananyangu. Mamsalimu hafi. Mwambe amba he, ntsona haya. Dje ikade wami, tatsola gona mbele hali. Mwambe amba sidji tromper. Neka rongoa amba 2021 vili adjila hada. Mana 2021 la Ndzuwani kwezi. Na wangazidja tsona pvanu wasi. Mwambe sidji tromper. Arongoa amba Ndzuwani pvara Azali, adala. Mwambe angalia visionner. Leo Ndzuwani mharaya, imkrashe. Akotane kila djimwa, ambirwa amba jamais kutsongia. Atamkiri, wa mtito mtoto Ndzuwani, neka rongoa. Basi takupishe tafadhali. Mwambe asala kwa polisi wafanya signe kwa ya. Mwangalie Domoni, mwangalie Zinyumakele, mwangalie Ziwani, Zibandani. Rotsi pia ravani. Risimaiza baha irana wanyu. Nsi, kati mwana baha Ndzuwani ile cocotte minute. Basi vani chauffer, bientôt explose. Leo, Ndzuwani, rilawa. Leo Ndzuwani ya marche. Risimaiza ramba Ndzuwani ni la. Wala kasi mri Azali. Mwambia baha nsi mlindra. Si mwambia Mahamudu, amba nsi mlindra Charles de Gaulle. Wami ni mdéfier wo. Mana wali Mndzuwani ude waye. Wali ni mdéfier wo. Wali si mdéfier. Mwambia nsi mlindra. Je traverse Charles de Gaulle. Mwambia nsi mlindra. Kawa mtru bashi Mndzuwani. Nami mtru bashi Mzambu. Nisi mlindra Ruwasi. Mwambia aje. Wami ni mlindra. Je le défie. Mwambia aje ka mtru baba. Leo, asidjihade. Mwananyangu, magayivu. Azali magayivu, itsokuwa monti. Très, très bientôt, wananyangu. Msidale. Wandzuwani, nani imi? Wandzuwani, bravo! Ouais! Wandzuwani! Leo, Wandzuwani, bravo! Nami simwana mbahe, madame, so kwa nani Fundzuwani. Nisimwambia mwananyangu wagwa. Amba leo, rihuva hara mihono 10. Ikomori kamili. Tu es la bienvenue en juin. Na Mtsamdu. Tsivola urumwa, lazimu nurongowe, msonswami. Tsirumwa ni mrume, nimwambie Swali, Mohamed Swali. Amba wananya wahe, wa gerezani, Imtsamdu, Indromu nimwambieni. Mino bala shorti, na wangina de dagolo la gerezani. Amba wawe mwana wa Shimtsamdu, wa Shikomori. Bien, tu es la bienvenue. Ufanya zo wazifanya Mtsamdu, uzanyesa. Vawana bari, wahuva hara. Kamili. Marahaba mengi. Ngarendeleyao, mengoni mwe masudja wahatru, ikao ndo risaze bwana zinu, lazima dje pvanu yadje nese maoni yahe ha dzina la CCED, mwanama Omar Mirali. Kazibi! Azali! Kiki! Belu! Marahaba. Kwezi msidiwaze ya uka ngasina rendez-vous. Ngamdjoka udja rimpareni ridungane hasontsi. Risihe wa masiwani rakombowe yentsi yahatru. Narike tayari baze hazi zisa zindja ndziani. Usiku wa leo ngamdjo nisamihi, nirongowe shizungu, nirande hommage ye masudja wahe ntsi yahatru. Wa imma kabla nedjandisa, namkera diresheleye e masudja rilo sina wa pvanu wa leo. Kana shuda rwavumbwe wontsi, sha resheleye mwananyasi Barwan, e mwananyasi Farhan, e mwananyasi Nurdin, e mwananyasi Momo, e mwananyasi Hadji, e mwananyasi Mahafid, Galil, Lafev, Ali, Isam, Fundi Fahari, Zaitun nanyi hanyontsi, mlio pvahanu ntsina hwendelea hata hale ntsudjo diwaza fahamia no wadunga. Hanyontsi, hanyontsi, ngaridjiviwao, hanyontsi, ngarimshukuriyaoni. Peuple droit, peuple debout, peuple courageux, peuple digne, chers compatriotes, puisse Dieu vous apporter paix et miséricorde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aussi ardent soit le soleil, il finit toujours par se coucher. Aussi ardue soit la tâche, la facilité finit toujours par s'imposer. Aussi enfouie soit la vérité, elle finit toujours par vaincre les ténèbres qui l'environnent. Par ces temps durs et moroses, par ce mois de décembre où nos efforts les plus justes semblent gelés, vous avez tous bravé le froid de l'hiver pour être au rendez-vous de l'histoire, en participant entre nobles gens à la libération imminente de notre cher et tendre pays. La vérité sort peu à peu de ces nébuleuses. Vous êtes les véritables héros de notre pays. Vous qui, chaque jour que Dieu fait, qu'il pleuve ou qu'il neige, en été comme en hiver, pensez à ce peuple meurtri, à ces familles terrassées, à ces vies ôtées et à ce pays qui trinque. Croit-il pouvoir encore quelque chose contre vous ? Vous avez l'avantage de la vérité. Eux, ils ont la lourdeur du mensonge. Vous avez la quiétude de la droiture. Ils ont le poids de la ruse. Vous avez la clarté de l'avenir. Ils ont le plomb du passé. Ceci est un combat inégal, un combat entre braves gens et renégats. Mais l'histoire a montré que le mal gagne souvent des batailles, mais jamais, jamais le mal n'a triomphé sur la vérité et la droiture. Peuple comorien, vous avez vaincu l'esclavage et la soumission. Vous avez vaincu l'autocratie et la colonisation. Vous avez vaincu la domination et l'impérialisme. Alors vous vaincrez la lâcheté et la barbarie. Azali est un lâche, vous le savez. À chaque fois, vous l'avez fait à votre manière. Personne ne vous a jamais vu venir, mais vous avez toujours montré à bien des égards que quand vous décidez d'en finir, plus rien ne vous résiste, plus rien ne peut vous arrêter. Le colon français, plus fort et plus rusé que l'ennemi du jour, ne pouvait guère imaginer que Ahmadi Mwalimu allait préférer mourir plutôt que salir l'honneur de son fleur de patrie ou de céder le moindre terrain à l'envahisseur. Le colon ne pouvait guère imaginer que des bâtons et des pierres pouvaient faire face à des tirailleurs armés jusqu'aux dents. Pas plus qu'il ne pouvait imaginer que Hamadi Patiara, dont la mort a été prédite par un devin, allait choisir de donner son âme au pays au bénéfice de la nation. Ils l'ont fait, on ne s'y attendait pas, mais ils l'ont fait, car ils sont tous comoriens. Alors vous aussi, vous allez le faire. On va tous dégager Azali ensemble et on va libérer notre pays. Et que dire de la bravoure de cette femme ? Femme comorienne, femme valeureuse, enfermée puis torturée, à qui on a offert la liberté contre renonciation, mais qui a choisi la geôle à l'abdication, qui a offert à notre pays ce qu'il a eu de plus cher, son indépendance. Madame Rabia de Duniani Mboudé, donc Mboudé, nous avons toujours, et à 100, que les traîtres ont déserté, je pense au putschiste Azali Assoumani, et que l'ennemi nous a pris à la gorge, un Comorien parmi les plus grands s'est levé pour donner sa jambe aux enfants de la nation et défendre jusqu'au bout le pays et son peuple, son honneur et son histoire. Campagnard n'a pas seulement exécuté un devoir, il s'est comporté en Comorien lorsque le pays a frôlé l'éclatement un jour en 95. Non, le peuple comorien n'a jamais tremblé. Il ne fut pas plus grande calamité sans qu'une femme ou un homme ne se dressât contre l'injustice et pour la stabilité de tous. Pour éviter que la dictature prenne racine dans notre pays, le valeureux Agua, honneur à lui, aujourd'hui menacé de mort, a fait sienne la souveraineté nationale. Et quand les heures les plus sombres de ce régime barbare, quand Azali sévit avec ses nervis, à chaque fois, Agua se lève et vous dit : « Comoriens, je vous aime. » Ses lendemains sont toujours battants. Dieu seul sait combien de fois il échappa à un trépas quasi certain. Il fit alors des jaloux parmi ce peuple décidément fier. Entre une mort digne et une vie sans gloire, Saleh a su trancher promptement, sans jamais tergiverser. Il en est de même pour Kazon, Soulard, Faisal, Moutu, Salim, Idi Bwana, et pour tous ceux qui n'ont jamais rien cédé devant la férocité d'Azali Assoumani et ses nervis, qu'ils soient originaires de Mutsamudu ou de Fomboni, pour marquer leur amour de la patrie. Libérez les otages. Alors, ce qu'a fait une bande de potes en décidant, démunis et fragiles, de défier la sixième économie du monde ce jeudi 28 mars-là, n'a rien d'étonnant, sinon une continuité de résistance au pays des hommes debout. Debout vous l'êtes aujourd'hui, ici, à Paris. Debout vous l'êtes depuis 9 mois. Debout, debout, vous l'avez toujours été. En témoigne le parcours de ces héros qui ont jalonné notre histoire commune. À chaque fois, ils ont gagné. À chaque fois, la vérité a triomphé. Vous êtes du côté des justes, la victoire est là, devant vous, vous gagnerez vous aussi, le peuple sera libéré. Et quand jaillira enfin la lumière de ce temps sinistre, quand il fera moins froid et que l'hiver aura perdu de ses forces, quand s'installera enfin ce printemps comorien que nous appelons tous de nos vœux, ayez une pensée très prononcée pour les martyrs, pour les sacrifiés, les victimes et les éplorés. Marquez en lettres d'or, dans un panthéon ou sur les stèles, dans les livres ou sur les fresques, les noms de ceux qui auront donné de leur temps, de leur vie pour le salut collectif et l'instauration de ce Daula ya Haki que nous prônons. Aux grands hommes, la patrie comorienne se devra d'être reconnaissante. Honneur à vous, combattants de la liberté. Je vous salue. Dieu vous bénisse. Assalamu alaikum. Ewa, kapvatsina wakati mwindji. No wandru wa, nona karina wa nyimbo za uzina, ngamtsaho swamaha. Ngamtsaho swamaha. Na wonesa kale tengwe na lifunge. Na wambia wandru kaya. Apvasa ngaridjo dunge mwananyasi, Docteur Ahmed Said. Yadje pvanu yaonese maoni yahe, hawo dhwamana wahe yalo nuwo leo. Marahaba. Haufuki, haufuki. Sha tsikandza nenese ndrongo ya sababu. E mwananyasi Umar havumbua wandru pvanu, tsikandza nambe ka nyontsi pia nyi wandru heze mbwana zinu. Nyontsi pia kapvatsi ndrongo zadjo kiri pvanu eka mpvuza mdzima. Na haina mdzima pvuza pvanu ngaridjuwa uka hapvuza. Haizo ze mbwana zinu za haina mndru mdzima pvanu, na si wo mdzima wahatru nedjo tsongeza rizihundre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Ngasina mezi shenda ya kamili. Opvahanu ye dictature ya kakaza shehi itswa yamba ukana waungwa djo ulemewa. Ye mlemewa. Ye dictature yamba ukana eka ibaridi idja ngwadjo uziya. Emziya. Unu mwezi wa shenda, owandru pia ngwao pvanu. Apva pvasa za ladhimu ndrongo ndzima. Ibidi yahose mbapvi mashishiyo, daino watswa iwa mzingiza wa muhadao. Wambe ukana karina ulemewa. Karina urantsi. Hena pvanu yadjo uka ngaridjo fwa lebwe. Hata mpaka daula ya haki idje Komori. Mpaka daula ya haki, naam. Basi lazima. Eka ngena ankili. Eka ngena wandru wa mtria wa ankili. Namwambie zinu. Ngapvo mwananya yapara wakati maraya wahe wahima wamba yarohe. Yamwambia ukaya kudja watawa wadja wandjia en exil harumwa entsi yahangu, izo ndizo ndakada. Hapara mbila ndzonde wake en exil harumwa entsi yahangu, utawe nda entsi yaho kwatsu handza. Kadja ishiya hambo kana wao wandru watsabu hapvo. Eka ngena ntsi mwandzani wahe imhadao. Ne shukuri mwambie ukana udja wenda wa bwanda ya hunu, ba wa Komori kwana paro handza. Haka karina paro swamihi mndru wa hitswa. Karina paro swamihi mwidzi. Karina paro swamihi mwamba ndrabo. Karina paro swamihi mfunga wandru. Apvo leo, naridjo kana Azali kana uroha ba ngarifanya, ngarika wendji ha wendji, rifanya manifestation hunu Farantsa. Sha tsikandza nambe makalima mashashi pva. Handani tsikandza ndrongoze wa Komori djimla. Nimwambo kaya ye victoire ya mwando yahatru nda inu. Ndapvo yakaya ye société civile wafunye matso, wadiwaza zila wandru wa siasa wafanya djana. Pvahe wa siasa waturuku, wadaze, wakubali, wabule société civile, warenge mirongo, warongowe. Wambe ukana, sontsi pia, leo, ra mhuu, ra mtiti, ra société civile, ra wa siasa, ra ka candidat, ra tsuka candidat, rihimi konyo ndzima rambe ukana dja zinu kazina urende ya tsena kubwa. Yapvo fasiri yapvo, iyo nde victoire ya mwando ramshinda Azali. Hauka maha mindji, ye ura, ye ufanya hama nde mbweza, hati ya mndru hula. Hena roho ra wandru hula, wadje wambe uka ngwao naye. Leo, hamba ngufanyo nomination législative, hakwende liko municipal. Tsi élection législative. Nomination législative. Hadjihundru, ndaye no wana no wananyashe, wao nde makandida ya wahundra, sha kadjahundra mndru yasubutu yambe ukana mi mndru wa siasa. Hau yasubutu ukana mi mwani ya haki. Yambe nge kandida. Wontsi pia, wa Mbadingo. Hadjihundru apvasa, ngwashindanao kidaho, ngwashindanao ndaye na wala watswayi wahe, wambe endo pvinde djokwe kandida. Izo, sisi ramba ukana, yayo mafele waka. Na wavotewa, na watsivotewa, ngwadjo dunga naye pia wende zao. Apvo apvasa ngarikao hao, releze wandru wakubali ukaya ngwadjao wakontsi wona wafanye conférence ya ma bailleurs de fonds. Ye Komori, hama nde Afrika jimla kamili. Rika harumwa maskini, risikinishiwa ha dene. Rizalwa harumwa malene, rihuwa harumwa malene, apvasa rizaya wana hatru ngwao harumwa malene yayo. Ye malene yayo kadjawaha autoroute, kadjawaha lapitali, kadjawaha likoli, karitsudjuwa ye malene yafanya ndopvi, karitsudjuwa ha yafanya ha hindrini. Izo nde zahundra Afrika kamili. Wandru watswayi, wedzi, madictateur, wende wafanya malene, warenge wahulu nyumba hunu, wende warenge watadjirisiha hunu. Ngasi 2019, ze ndrongoo izo kazina fanyishiha tsena. Hena mndru djorenga mapesa, hamba ngu yapatso sirikali ya Komori, nalinde wakati pvadjoka sirikali ya haki, ba walio apvasa, wao watswayi. Yapvo mndru naelewe ukana idjorenge mapesa yahe hawanika, wo harenge hanika wedzi, ngudjo enda ya wadai na inao. Ba kapvatsi mndru djodja apvo. Si wahandjume karina ulipve malene ya mndru yarenga toposhoni, ratsione mbendru ya undwa harumwa ze ntsi zahatru. Apvo aibu ziwayele eka 2019 ngaredjeyo harumwa la politique ya eza années 60 za appauvrir Afrika kamili. Andjoziya emakalima hangu nikaushiye emadhwamana wa siasa. Rahamba. Niyapveshe madhwamana wa siasa, niwambiye ukana wakati udja. Leo, emaraya wa Komori pia ngwahimao, wabuliwa warongowa, warongowa. Watsona eruhusa, watowa kalima ngwarongowa namna nyendwa djina. Hauka leo, eraisi ya djihantsi Komori, katsusubutu yende harumwa maulida pvahanu, hauka nguriho ze tamati, nguriho ze horiho, nguriho atsidjo pvohe fatiha, nguriho ze ndrongoo zo zontsi pia. Efasira pvo Wakomori walio hula pvao, ngwafanya weza hao. Naritsiwadiwaze. Naritsiwadiwaze. Apvo apvasa, eshitsahao, nge bidiyo, sontsi pia rende eka ngarifungwao narifungwao, eka ngarifao ngarifao, sha sontsi pia naridjuhe. Pvatsike mdzima harumwa nyinyi, handjia ndani, habwa ndaya. Hauka pvanu apvasa leo, si rilo hunu, risaridja rifanye za ladhimu zifanyiwa hunu, ngaridjuhao maudu, riredjeyi. Na karitsuredjeyi ba karitsimria, ngarendao, eka ngaridjofungwa, ngaridjofungwa sontsi, eka ngarifao, ngaridjofa sontsi pia. Sha wallahi, namrohe harumwa emajumba mwa bwandaya, mse pvontsi, mse pvontsi be maraya ngwadjo mdungani. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum. Mpaka daula ya haki. Ngarendeleyao, wakati unu, wakati kwa mshashi haku, tangu ya madalinu lazima nipare mze wangu, sheha. Ne mwana Matulaibu wadje hunu hena mndru ngena dakika 2, yarongoze le tengo linu. Mze wangu sheha. Sheha. Mohamed, fanye rappel. Profite rappel pour le deux, profite rappel pour le deux. Sha kabla unika, Twaibu mrongo ngamwonesa nuka rangu le 2, uhondra le 3, ngasina manifestation kuu tsena hunu. Mala razingara rizingara, na si ngaridjo hawindjira hana leo. Na rangu usiku wa maudu, rangu usiku wa maudu, ngaridjo umene ze action lazimu rizimene, hawenesa wandru kao hari ngwao na tabiri za upatsa mwidzi mapesa wadjuwa hundre faida, rombo kandwa wa wadjuha muyo rahanaye. Wao, kwatsuelewa zadjiri. Haizo, narihime hawindji mfumo unu, ritsambaze mafele wakati namna mwana ma Ashmet yazene sabanu, e mafele ukaya Azali no wandru wahahe, no wedzi wahahe. Na wendesao! Mwana Matulaibu, ngono mrongo. Dakika 2. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. Kwezi watukufu mawatwaniya, wajamalifu wahe Komori, mabwana wavulana ikao mdjitoleya ili mtowe ntsi hanyu ngamani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, ngamfikiri hama wakati udja, nami ngamweshelezeni katsi mwambiani ukaya, ye utsaho katsohundra, ye uhundra na utsowa. Utasiri tsi urentsi. Ba usiku wa leo ngaridjo hundra ba ukantsi. Hauka Azali hahisa. Hahisa katsina pvahanu pvwapvira tsena. Azali hahisa katsina pvahanu pvwapvira tsena. Haukaya le gari halitafiri direct. Wo misiruni, lihisa, lihisa essence. Apvweza baki, wa ulivurira semontsi ya rambi ya tawu. Kwezi watukufu ngamfikiri hama, ehandani ndo mshukuriyani ze jitihadi zahanyu. Rangu ze mara mbili ikao ndo Azali yadja pvanu. Ne ze jitihadi ikao ndo mwadjonisa. Ne namna ikao mwonesa uka ye ntsi ngiyo ho mihononi ha Mnyezi Mngu nanyi. Mnyezi Mngu ngudjo msaidiyani. Mnyezi Mngu ngudjo msaidiyani. Haukaya haki, yo ibaki haki. Na wallahi Mnyezi Mngu kana uridhuru. Hama ngezo leo nakandza nimwambiyeni. Haukaya udjo kaudja unge ndjizi pvanu, nde mwana masheha. Sha nganimwambiyeni mba urongozi ndzima. Ritsishangaziwa. Ritsishangaziwa, ba wenye Komori ndanyi mlo pvanu. Ritsishangaziwa, mana wavulana, masampanga ndanyi. Sha tsi ndo walo mwandani, walo djumwa uwania wandru, ikao kwatsi ziyo, kwatsi madji, kwatsi fundu, kwatsi leo, kwatsi maudu. Nami ngamwatoreo, ngamrudi nredjeyi, ngamwatoreo. Wo wana zikao, wandjio koni mwa ze ndraya, wamba uka ngwatsaho warigabili. Ngamumikoni uaminifu, uka ze roho zatru, rizitowa fidiya, haukaya, ngasi harumwa ndzia za haki, ngarwaniye ardhwi yahatru, no ungwana wahatru, no ukombozi wahatru. Basi ba inge ngwa ushuhina djana. Sisi ngasi djana, sha ngaridjo wana nao, nasi ngaridjo washinda. Watsi ritoreye, bari kantsi pvanu ngariwalindao. Ye raka ye Azali, ye raka ye Azali, ya famille, wano bakahari, na muwo mdjomba, uwo mwanama, namwambia rentsi ya ezi yahatru. Ya rentsi ya ezi yahatru, nasi hatru tranquille. Wale wo, karitsina ezi ya famille, na mavoyous, na maracailles. Neka leo, mndru ngena nduhuze, kwandzo ya mwani, nadje pvanu. Sha nafungue mndru mshayi, no wana, yatruke sone madji, yarikabili, mana si ngasina nvu, hauka ngariwaniyo haki, ngariwaniyo yentsi, ngariwaniyo wana hatru na wanashe hatru. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kwezi watukufu, ye manifestation inu kedja kaza kifu pvanu wakosi kwa maudu no mfumo kamili. Ngarilungiyao ze habari zinu, paka mpakani, paka daula ya haki, paka wadzi wanu rwadumiza, waredjei mo hao, sha waziye, wamenye wafanyao. Ngaridjo endelea na ushila djimbo la twaifa lahatru, na